kasana sudaro di sikorato semakin mendalam, bukannya memberi malah denai dino. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pinto lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan, ampunkan salah anak nan tak berguna. Hidup dan bansai di parantauan dan cuba bertenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam, bukannya memberi malah denai dino. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pinto lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan, ampunkan salah